warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du, fa ya ayyuha ummata Muhammadin, fa ana ghairu min ahli nafi'in, walakinni ahadun minal harisin, fama aqulu lakum, in akhta'tu fa ana minal mustaghfirin. Allahumma rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma la tusymi' a'da'i bida'i, waj'alil Qur'anal 'azima shifa'i wa dawa'i, wa anal 'alilu wa antal mudawi. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma ij'alna min ahli sunnati wal jama'ah, wa la taj'alna min ahli bid'ati wad dalalah. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma inna nastaudi'uka anfusana wa dinana wa ahlana wa auladana wa amwalana wa madarisana wa talamizana fi hifzika wa kanafika, fa innaka la tukhayyibul wada'i. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din. Innamal ilmu bit ta'allum." Wa qala Imamuna Syafi'i, "Man la yuhibbul ilma la khaira fih." Sadaqallahu wa rasuluh, wa radiyallahu li Imamina Syafi'i. Setelah ulôn tuan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala dan berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pula kepada al sahabat droeneuh sekalian. Kemudian pertanyaan dari peruntukan yang tak terhingga, yang pertama kali pada gurèe tanyoe Abu Budi, meunan keudong gurèe tanyoe Walid, teusampéng ulôn tuan, meunan cit gurèe Teungku Balkani, sampéng kiri kan. Gurèe-gurèe laén mandum nyang lôn rasa, dan mungkin luar sebut nama satu persatu malah. Kepada gurèe-gurèe nyang ka peurhati keunoe, meunan cit santri dan santriwati yang telah tetap dalam dayah nyoe, baik Perdana Menteri, Tuan Mangku Kalimat Kursi yang tak terhingga. Jadi, telah sama-sama mendengar, ulôn tuan bak malam nyoe dipersilakan, menurut undangan, diuraikan ulôn tuan mengenai riwayat ataupun biografi. Jadi, sebelum ulôn tuan menguraikan riwayat tersebut, lôn ka leubeh awai meurumpok deungon droeneuh. jeuet dan mungkin ya peugah teugal kauri lom mantong. Nan peugah teungku malam tiep uroe, nah, uroe Rabu peugah keudeh. Siap, kudu peugah riwayat Abu. Nyang riwayat Abu, dia leubeh ureueng dari peungeut Abu. Ilôn cuma 12 thôn teuka. Kenapa? Alami 12 thôn. Likot nibak ulôn tuan na tinggai na 15 thôn teupot. Jadi na lôn rasa nyang leubeh mengetahui riwayat Abon, ureueng nyang tinggai. Ilôn pertama thôn 60, 1960 sehingga thôn 1972, 12 thôn. Jadi, lôn rasa hana mungkin lôn nyan untuk riwayat-riwayat Abon, sabab lôn leubeh masa tinggai daripada gurèe-gurèe ureueng tuan nyang dikeue lôn. Hai di antara laén, si droeneuh Walid, Walid, Abu Mudi. Sehingga na buta-buta nyang hana. Wah, dipeue kamoe awai, mandum nyan na bak Abu Mudi. Keumeunang, apa? Dan tu laén nyang leubeh tinggai. Tetapi, kamoe timang-timang nyang tuha teungku lah kawan. Atau juga meunoe. Meunyoe tuha na leubeh tuha bak lôn dan leubeh lé lagèe gurèe Teungku Abu di Luangèn tu kan. Hai memang nyoe, tapi mungkin Abu, walaupun nyan kadang sebab ka biasa udah dengar nyang peugah-peugah bak seulama nyoe, tapi hana sibeureukat, beureukat leubeh. Leubeh lancar Abu Langit peugah apa, cuman kadang ureueng, kadang na dua-dua guru nyan, jadi nyang keuh teungku nyang kamoe harap baru nyoe. Jadi nyang keuh lôn langkah laju, teungoh laju lôn langkah bak, ya, bak Abu Mudi kiban Abu nyoe. Abu bicara mantong kiban cara. Lôn tuan cukup ya lôn nyoe. Pertama, ya ureueng nyan Teungku Kiri lôn tuan geulantoe Abu di masjid provinsi kan, Baiturrahman. Nyan ya, tapi mudah-mudahan mungkin dengan Tuhan ka keuh bisa kata jeuet, kalau cuba-cuba ka keuh. Tapi nyoe, ya, lôn rasa walaupun kon provinsi, tapi leubeh teumakot lom di inoe di Mudi. Ya, sabab ideh lôn rasa, walaupun memang kon agak remeh ureueng deungoe ideh. Tapi leubeh ramé inoe dan leubeh ahli-ahli dan leubeh muphom ureueng teuh ya mam, ya lôn jak peugah haba keu aneuk gura. Keumeunan keu Teungku peugah Teungku bit ingat. Nyang laén tulông lé ureueng nyoe. Nyang laén miseue, Walid nyang kan sampai bunoe nyan. Nyoe Teungku beli nyan Teungku laén meunyoe na pembantu laén jeuet, tapi meunyoe lôn keudua ka hase. Ya, sehingga lôn kira hai uroe lôn kira, dia siat dan dang doa keu Abu nyan. Rupanya ngeuleudoe geulangkah keulai Abah Teungku. Bèk uroe, malam, malam. Nyan ka leubeh teumakot, meunyoe malam di luwa watèe daripada uroe. Nyan, meunyoe luwa watèe nyan, peue lôn peugah lam watèe luwa nyan? Ya, jadi kalau hati macam tu keunoe, alhamdulillah. Nyan, kana gurèe Teungku Bulkini, Wali, alhamdulillah. Nyang yôh lôn tuan cukup panyang watèe keubah lôn tuan, hana kupeugah. Jadi, deungon tinggai watèe bacut tu, hana tak saleh lôn. Jadi, untuk menutupi itu, bèk sampai kosong watèe tinggai walaupun siteungoh jeuem. Ka keuh. Ya, ulôn sampaikan peue nyang tinggai. Ya, cuman peugah lom nyoe nyang gèt. Peugah bak Abu Mudi. Nyoe nyang gèt, tapi na beuna catatan. Oh, jeuet tacatat bak ureueng nyang beutôi. Jadi nyang keuh, bak malam nyoe peue nyang ka geuseurah keu lôn tuan dan tuan ba. Ya, riwayat Abu. Pertama, biografi saboh madrasah. Kemudian Malakeh. Ya, mungkin lé sapeue nyoe meunyoe tabaca nyoe, tariwayat bina nyang ka meutuléh nyoe, saboh jilid mantong nyoe, ka payah. Tambeuh ni paléng tuboh payah piôh. Berhubung droeneuh leubeh-leubeh teungoh untuk tatakan cara meudoa kabun. Inoe lôn tuan urai cara ikhtisar mantong, peue nyang ka meutuléh dalam naskah nyoe, yaitu mengenai biografi ataupun riwayat Abu. Ya, tapi lôn rasa peue nyang lôn neuk peugah nyoe, yoh teupeu, mungkin ka lheueh geuriwayat di dua droe ureueng tanyoe. Ya, teuma nyoe, lôn tuan, sabab bunoe lôn duek di lam bilék Abu Mudih na, hana that, teungoh peugah-peugah ngon Abu, hana lé peue nyang ka neupeugah. Nyoe lapeue meunyoe teukeudi lôn peugah lom, ata ka lheueh peugah lé droe-droe ureueng geutanyoe. Nyan dikira na kaidah, "Idza takarrara, taqarrara." Meunyoe ka meuulang-ulang, teumakot. Nah, hampir keudua dah meusu balik dah peugah. Gurèe nyoe leubeh meunan Aceh, ka tu, tapi deungon ka meuulang lom. Ya, ka teumakot tu. Cuma meunyoe bit di galom, ata galom peugah, ata lôn peugah jeuet saboh ileumèe. Ya, ban pengalaman dua seulama, hai walaupun tinggai siat bunoe 12 thon, lôn kelebihan-kelebihan Abon. Ya, Abon memang gurèe geutanyoe mandum. Ya, man gurèe penting. Sebagaimana ayat Tuhan baca bunoe, malaikat sendiri bèk nyang teuka mulia. Meunyoe hana gurèe, sapeue teugeudeupu? Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Jaweueb malaikat, até cerdas cermat ngon nèk nyoe Adam. Bari talu, talu malaikat. Di katalu nyan, bagaimana talu? Meunyoe keuneuk geutanyoe saban buet khalifah ilmu nyoe. Geupeurunoe teungku Tuhan, bina nama benda. Tu cepat rayeuk, cepat ubit. Ha, ngon cara kalau cara kata harga keutu rayeuk tu ubit mandum, mandum geudeupeue nan lé nèk nyoe Adam. Paling peurunoe lé Allah Taala. Tapi bak malaikat sapeue dak peurunoe? Jadi geuteh. Hati geudiek benda-benda bak nèk Adam lancar geujaweueb. Nya, dak na juara, juara satu nèk Adam. Tak cerdas cermat. Hati geudiek bak malaikat sikrek dak geudeupeue. Nyan watèe nyang geusujud malaikat, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Jeuet lé malaikat, ya, Maha Suci droe Teungku, hana kamoe teupeue malaikat peue nyang droeneuh peurunoe. Nyan nama-nama benda hana peurunoe kamoe malaikat. Jadi, dalam ayat nyan dapat tajok kesimpulan, bèk nyang treuk dia manusia nyang geubi akal dan nafsu lôn lawan jih. Sedangkan malaikat akal mantong hana nafsu, tapi nyan hana geupeurunoe lé Allah, tetap anjeuk. Jadi meunyoe meunan, barô jeuet ileumèe beuna gurèe, beuna soe peurunoe. Sesuai ngon hadis Nabi, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Soe mantong nyang keuneuk lé Allah kepada sibarang gasoe nyang keubaikan, roh bi paham bak agama, roh jak beuet. Cuma bèk tuwoe ujong hadis nyan, "Innamal ilmu bitta'allum." Hanya seunya ileumèe ngon meurunoe. Dikheun ta'allum lam bahasa Arab, teuntèe na gurèe. Teumpat tameurunoe. Na murid tukang meurunoe, na ileumèe tameurunoe dan na cara meurunoe lom. Dalam kitab tu nam poh mulai zakain tu bab tuli zamani geude. Ya. Jadi, nyan ban ileumèe beuna, beungon tameurunoe, nanti beuna gurèe. Meunyoe hana gurèe, paki? "Man la syaikha lahu fa syaitanu syaikhu," sabda Nabi. Soe mantong hana gurèe, syaitan jadi gurèe. Jadi, faedah tajak beuet pun, tajak gurèe. Nah, hai, bak beuet bunoe na gurèe. Faedah tajak beuet, sipaléng kureueng pun harôh tameugurèe bak syaitan. Nah, meunyoe hana tajak beuet, hana laén cit syaitan gurèe meunurot Nabi. Ya, jadi meunyoe meunan, gurèe penting. Meuhan itu syaitan ka bunoe tanyoe. Teuma haba itu beujeuet melalui gurée. Sabab ileumèe lam até gurée. Ileumèe kan kon iduek lam kacamata, kon iduek lam bajée. Bak na cit saboh riwayat, sidroe ureuëng muda ureuëng galon, sidroe ureuëng tuha baca pakai kacamata. Nyang sigalon laju baca pakai kacamata. Jadi sidroe ureuëng muda geujak teuk udeh. Ya lah, bak tukang buka kacamata. Oke, kacamata pasang tu. Nyang lagi leumah pasang Melayu tu. Geubaca. Geubaca. Nyang jauh huruf-huruf lé uyueb. Hanjeuet, pane jeuet, hana geumeurunoe pun. Jeuet beudôh huruf. Ya, geubaca hanjeuet, geutumuléh hanjeuet, geumeunok kiri hom peue tan. Laén toke. Hana paih toke kacamata nyang lakée laén. Kesimpulan jih ubena lamari kacamata. Lamari tukang kacamata habéh geupaké. Meusaboh nyoe. Ya lok di toke nyan. Nyoe tam keu dahulu. Meuhan dumnan ka sigeureuba jeuet kacamata meusaboh jeuet geupaké. Itanyong sikrek. Itanyong lé toke nyan. Ya hadza. Atuhsinul qiraah wal kitabah? Hai ureuëng agam nyoe. Seubeunajih droeneuh jeuet tuléh jeuet baca. Teujeuleuh bangai. Tanyong. Jaweueb. Peue jaweueb? Lau ahsantuha masytaraytuha. Tak kira ijul kayue tuléh, kayue baca na pih ka bloe kacamata. Dah bagi pikir, ya, ileumèe bloe kacamata, kalau ureuëng Nazrul Tuha ding baca kacamata, tuléh kacamata. Cek itu lah kacamata. Sehingga jaweueb lé toke nyan. Jawaban toke nyan cit terjemah. Mana terjemah pokok acara. Nah, peue jaweueb? Ya, al ilmu laisa fil mir'ah. Innamal ilmu nurun wuqira fi qalbin. Ya, artinya, hai teungku, ileumèe ka iduek lam kacamata. Pajih ileumèe iduek. Nah, saboh cahya geutoh lé Allah lam até hamba. Ha. Lagi meusti ureuëng dakwah geuh, tu peujah. Bèk toke tu, nyang dakwah bak bloe peujah tu. Até mi hana dek peue, hana dek blah. Ya, jadi meunyoe meunan, ileumèe lam até hamba. Man pat iduek pun lam até gurèe. Mi hana gurèe. Pat teubeuroe. Ya, meunyoe meunan gurèe penting. Ya. Penting gurèe. Sabab gurèe barang sakét, mahal. Gurèe mahal, mahal. Pakon? Sabab geutanyoe ata jeuet gurèe, ata jeuet keu teungku. Kon lagèe ureuëng peugöt dipan, simalam lheueh teupeureuga. Hai, nyoe dipan keu lheueh peugöt teupeureuga simalam, cukup ya, seh. Simalam jeuet beujeuet teupeu 15 droe ju. Asai. Tajak i gampông tu, gampông tu. Nyan, ha, jam 20 kawoe leupah, kawoe 6. Ha, jam 10 tu, 20 tu, tinggai dua meunan. Ya, tapi tinggai dua nyan pih, ka jeuet keu teungku. Até jeuet keu teungku, na ureuëng han tem duek keu teungku lom. Ka jeuet keu teungku han tem duek. Pakon? Nyan. Meunoe laju. Inanya geuh han tem wali-wali murit ijaz. Nyoe mungkin nyoe sekilas mungkin qadiyah daripada aba-aba pun je. Ya, kan? Ya, tengok kan jeuet keu teungku tu. Jih ka jeuet tu, man bak duek keu teungku teungoh keu barang muda. Keu barang mangat. Ha, jadi di dalam duek keu teungku, tapikir-pikir, hasil duek bah. Pakon hasé? Meunoe. Di wali murit. Pakat seperti wali murit. Peue beda seua tiga. Gurèe sagam seura. Ya, pajan tajak kalau nyoe pajan nyoe deungon aneuk muda. Hai, bak panen meusti. Bak surah daerah, pasti ban tulung. Ban peue tabah? Hai, dapat sakam kilo teupeu, itu nyang murah hati lam kawan wali murit. Tu nyang keudiet. Takah taban até. Rupa taban, kan? Tapi nyoe inong-inong, tapi até laén-laén. Di ureuëng nyang murah até keuneuk bak saka, teupeue kilo takah keujak. Tu nyang keudiet. Peue bak saka na gok ba. Saka na gok ba, sabab meuhai. Sikilo. Inoe, na nyoe bloe cit bunoe jak uleuen, kan? Ha, na meudagang di gampông. 14 ribèe kilo. Nah. Jadi, nyan na gob ba, sabab meuhai. Peue jih teuba dia? Hana ibai gob. Peue hana ibai gob? Bugring. Bugring keunan tai boh-boh teuba di kuat. Hana leubeh yum 2 ribèe sikrek. Milék, lihat rak teuko. Meunyoe geujak, geujak nam geuh. Mé bugring. Meusti lawan kau intan teuka, di tempat na gob ba. Gara-gara, padahai gara-gara meuhai. Nyoe, ata politik keu bak pilkada mantong. Bak jak satu bugring politik jih. Ya. Jadi, itu tu, siap krak teupeu geujak nam geuh 18 krak. Di 18 krak bungkuk lam saboh idang. Tu'on, nyang pipie lam kawan wali murit tu'on idang. Nyang meuintelek meuibu beutôi. Ciek, ciek, tasurong bak bahu. Api jaroe. Jadi nyang pipie lam kawan tu'on idang. Peue tu'on, dak ngon jaroe, teuji, bugring dalam. Peue tu'on tu? Tu'on cit. Mangat kira di punya sang geuh di danyang dekat saya datang tu. Tu bari dia kator rumoh punya, dia kelai di punya jamé. Payah geutu'on idang, tem teuka, ka bai kek. Alam deh kek nyan imami, meutoh boh itu boh sibileuen treuk kek nyan. Arubah gara-gara geupike can di geutu'on idang. Pajan geuteupeue sigoe? Untuk rumoh lé geubi bubu. Hai, payah saya bloe kuih laén, na ada kuih nyang pacang geupike, na cang teuka geupike. Masa bukan, tak kena bubri. Apa dia peugah, tek kawai ka rubah? Nyang lé teungoh geubi, lé geubi bu, bi ie teungoh-teungoh pajoh keuneuk meuproe lam hai. Peue meuproe? Ho ka teungku, gurée sagam, kamoe teungku syedara nyoe kamoe kan tiep-tiep sigoe biak sigoe teungku. Nyoe kamoe dapat teungku sigoe Jumat. Ha. Mungkin na keuneuk punya. Hai keupeunong tanyoe. Tidak duduk teungku dia bersiap. Nyang bersiap tu tingkat nyan. Kamoe dapat teungku sigoe Jumat. Nyan keu. Geumé tok beugeuring. Geujak nam geuh, geudam sigoe Jumat sapo. Ma dak ngon ureueng pun tapi ibu habéh piana tu. Han dan beugeuntoi ija keumi. Nyang keujeuet dia mi-mi, nyang keujeuet keumi teungku, beuraya sabab. Nyan, han beugeuntoi nam-nam jamé. Nam-nam uroe sapo dong, geujak nam geuh. Nyang leubeh parah lom nan teupeu. Nyang parah lom. Até lakée idin. Até lakée idin. Nyang ketiga, tok lhée geuh meugisah-gisah lakée idin. Pakon ni, tujoh na tamé lé teupeu. Kalau geumetu-metu tujoh tu. Pakai cit na rubèe. Man, ada 5 ribèe sapo lebih kabeh 15 ribèe di sidroe, sidroe tanya. Nah, nyan keuh baru, baru nyan baru teutarek nafah banyak. Ya Allah, ya Tuhanku, bari bunoe ada jeuet keu Teungku. Ada lôn teupeue lagèe nyan, bèk jadeh jeuet keu Teungku lôn. Ya, nyan cit walaupun haba-haba gura, tapi bi dia. Le ureueng malém. Oh, tiga ureueng teupeu tamat mali dah hantu kuat. Tapi nyang duek Teungku sakét. Nah, jadi oleh karena demikian, gurèe mahal. Ha, tiep-tiep sidroe jih kudu gudah han tem duek. Nyang keuh, nyang saboh-saboh gampông, nyang saboh-saboh daerah na teungku geutanyoe duek, tabersyukur kepada Allah. Jadi, bak duek ileumèe lam até gurèe. Teuma meunyoe hana lé gurèe, seudeh geutanyoe. Ya, apabila maté sidroe-droe ureueng alim, gurèe ahli hadis, nyan lagèe tateubiet rumoh, tateubiet lampu lam rumoh nyang seupôt. Keulam keulai. Dan meunyoe hana gundah, na ureueng hana gundah di maté ureueng alim. Dipeugah lam hadis, "Man lam yahzun li mautil alim fahuwa munafik." Soe mantong, hana keucuali, nyang hana gundah, hana weueh até geuh, hana masa gundah keu maté ureueng alim. Nyan itulah munafik, kata Nabi. Nauzubillah min dzalik. Tetapi meunyoe dia gundah deungon maté ureueng alim, na hadis laén, nyan geutuléh pahala ureueng alim dan pahala trok siribèe ureueng syahid. Ya, jadi, deungon demikian, abon gurèe geutanyoe ka neuwoe bak Allah. Le that jasa-jasa baik abon kepada geutanyoe. Ya, di antara laén bunoe riwayat abon, ka lôn catat ata bak nyang ka klik, lôn catat ikhtisar bacut. Nyan, abon lahé thôn 1351. Nyan hijrah. Tak. Bertepatan 1930 Masehi. Jadi, meunyoe thon nyan lahé Abon, ya, berarti 15 thon tuha Abon ngon lôn. Ilôn thon 45 lahé. Abon 30. Ya. Meunan cit, padub thon Abon ka seumeubeuet inoe trok pulang kawé keunoe jak beuet. Nan 2 thon. Sabab thon lôn leungkah keunoe, jak beuet thon 60. Kan? Sebelum nyan 2 thon Abon ka seumeubeuet. Jadi lôn masôk kon meutuha. Watèe lôn jak keunoe hana ramé lé ureueng. Sehingga nyoe dayah nyoe kon lagèe nyoe watèe nyan. Kosong seulingka pageue, lôn Pulang Pisang. Lôn Pulang Pisang, seulingka dayah. Ha, sabab bilék kon ka lagèe nyoe han dapat tapeudong lé, tapi watèe nyan kosong. Ya, nyang keujeuet keunan peugah bunoe, "Wa ana ghairu min ahli nasihi." Lôn kon sidroe ureueng nyang ahli bi nasihat. Beucit, walakin li ahadun minal harithin. Tapi lôn nyoe salah sidroe peutani. Peurumoh. Bèk sin, sin lam cét. Meunyoe wa ana ahadun minal harithin, lôn salah sidroe satpam ataupun polisi. Oh. Beucit lôn salah sidroe peurumoh. Ya, ban. Jadi, nyoe lôn Pulang Pisang seulingka. Até rab-rab sitiap rumoh. Tapi lôn ruboh pisang nyan, pisang kalon, pisang barat cok beda. Rab ong keuieng mu, trok 12 isi. Di lôn ruboh teuh dak cok uroe. Geuseunek-seunek. Ha. Makanan ringan. Ringan sampai isi. Heh? Até taruboh yub lagèe nyum bada nyang hana tupôk. Hai pisang ruboh, kon lagèe nyum bada. Namanya bada tamah tupôk. Ya. Kemudian pula nyang likot bilék nyoe. Ya, likot bilék kana. Nyan barangkali bèk tajirab, dak tomat, kunyét, ya, reuteuek. Ah, baja, leumo dak baja lam. Ya, ini ring tepu lôn pula bak tomat. Nyi jameun bak seumite. Seumite panyang leubeh. Jadi kan, tina, leumo bak jalan, hai seulaén iek meunyo teupeugah-peugah, hana ibeudôh. Hana ibeudôh ureueng lakon. Hana salah ya. Ya, leumo jalan, ya, teupeugah cit-cit baja keurôi. Ya, jadi, keu meunyo jan hai, di dua bu, kan gah nyoe, kan nikmat. Hana peue lôn kira nikmat cit. Buat beutôi, jeuet sama keucai. Nah, meunan lah kira-kira. Jadi, kesimpulan jih, lôn nyoe salah sidroe ureueng tani. Ya, kan? Ya, jadi oleh karena demikian, kadang-kadang hai udah pengkana lam buku karang lôn nyoe, kalau na gambar di na kuda, na doa tani. Bari lôn dalam buku nyan teuingat doa. Rara saban doa nyang geutuléh, lagèe doa, doa pecah-pecah jameun. Ilôn di lôn tani, lôn baca doa. Nyoe teukadang cit hana peue-peue, bèk hana doa bak lôn bacut kadang nyoe. So, han tem jeuet toke meukat bak lôn, kadang tani cit lagèe lôn. Peue doa jih? Dipeugah lam kitab, geuyue baca sikrek ayat keupeureukat dalam surah Al-Waqiah. "Afara'aitum ma tahrusun? A antum tazra'unahu am nahnu zari'un?" Na gata pike deungon lé Allah, nah, nyang gata beucocok tanam, peue gata nyang peutimoh tanaman nyan, maksud gata zuru' hakiki. Peue gata ataupun lôn, kheun Allah, ataupun kamoe, hai kamoe nyang ka ramé Tuhan takzim. Jadi, geutanyoe seulaku ureueng meuiman, geujaweueb pertanyaan. Allah nyang tanyong, tanyoe jaweueb. Peue tajaweueb? Bal Allahu zari'. Jadi, ba, tapeuleukah, tapeuleupah dua saken, balillahu zari' tatamah. Nyan dalam Quran balillahu nyan zari'. Tajaweueb, Tuhan tanyong. Ngeuleuet tajaweueb, tetapi Allah nyang beureucok tanam, nyan tapeudoa, peudoa jih, "Allahummarzuqna samarah." Ya Allah, ya Tuhanku, neubri rezeki kepada kamoe buahnya. Nyan terjemahan samarah buah. Tapi meunyoe tanaman nyang meuboh jeuet, na meunyoe peureulèe lagèe rumpun. Keupeue rumpun? Jadi meunyoe meunan, makna munasabat samarah kehasilannya. Nyoe peuon, peu, Nah, boh ka silap. Mana munasabah. Ngalih talakée nyan beuna hase tanaman nyang ka tapula nyan. Nyan tanpa beutulak bala. Allahumma rzuqna samarah wadfa' anna dararah. Neutulak daripada kamoe keumeudaratan tanaman nyan. Surah padé bèk keuneuk hama, bawang pulang rambu bèk jeuet bèk meunan-meunan. Akhé jih, "Waj'alna li ni'amika minasy syakirin." Neupeujeuet kamoe, ya Allah, Teungku, beugi segala nikmat droe nyan masuk ureueng syukur. Paléng kureueng di thôn Islam teuk, tapi zakat ada hana seudeukah sunat, nyang hak-hak wajéb teuk ata tanyoe. Nyan ilôn meurumpok lam saboh kitab. Kalau ijazah keu lôn kan terima. Ya. Sabab meunoe. Nang keupeue teungku pat teungku terima ngon tanyoe, dalam kitab na kalon. Man jeuet dalam kitab tajok keu gob. Walaupun kamoe di bak MPU kan, nyan hak gob nyan payah bayeue nyan jeuet meunyan na idin. Tapi lôn tanyong bak Abu Blang Beuladeh. Nyan uroe lhôh nyang ka lheueh, ilôn lôn meurumpok meubalek, sabab lhôh nyang ka lheueh kecil hana rayeuk lagèe kali nyoe kan. Lôn jak bak Abu Blang Beuladeh. Abu Blang Beuladeh ban Malaysia mantong. Hai, tu bagian sakét. Lôn tanyong, "Abu, ilôn na meurumpok doa saboh lam kitab, kon tacok tarekat bagoe, kita lam kitab meurumpok. Doa na tuléh lam kitab. Peue doa nyan? Doa untuk seulamat diri, ahli dan harta. Peue doa nyan? Hana panyang. Bismillahi ala nafsi wa ahli wa mali. Nyan soe baca tanyan geupeugah lam kitab, nyan han hilang sapeue-sapeue. Nyan ban. Ka. Nyang keudua, meunyoe teukeudi hilang, na doa hilang. Bang untuk mendapat barang hilang. Nyang lam kitab peugah, liyujidani dhallah, untuk mendapat barang hilang. Peue doa jih? Ya jami'an nasi liyaumin la raiba fih, ijma' alayya dhallati. Ya Tuhan, ya, hai Tuhan nyang himpun manusia bagi hari tidak ragu padanya. Neuhimpun ateueh lôn, ya Allah, dan barang hilang lôn. Nyan. Jadi doa nyan na leubeh sidroe namiet gada honda. Meurumpok peri. Nyan. Udeh beutôi-beutôi leubeh. Meublah uroe meurumpok lé. Nyang keu lôn tanyong, bak Abu lôn tanyong, bak Abu. Jeuet Abu, tapi doa nyan keu gob dalam kitab. Jeuet bah lé Abu. Kiban jeuet Abu? Idin bak Rasulullah kan. Lôn tamah ilôn lom untuk menguatkan katanya. Untuk menguatkan peugah lé Abu Al-Madin. Nyoe rhah Abu. Meunyoe jeuet, nyoe kon jeuet tapi gob bit rih kitab. Ya, jadi nyang kila lembi. Lembi doa nyan keu ureueng gata barang deuh ka meurumpok. Na i bak tu keudeh Leupung, na i bak tu keudeh Gumpang. Nah, ban meurumpok. Jadi meunyoe meunan nyan doa nyan pih kan, bak meurumpok lam kitab, bèk hana nampak kitab tu. Lam kitab Sa'adatud Darain fi Fadilah Shalah ala Sayyidi Tsaqalain. Nyan kitab nyan. Ya, jadi meunyoe meunan sebagai kesimpulan jih, nyan keuh sabab lôn sidroe tadi kalau ijazah meulanyoe doa meutani. Alhamdulillah. Ya. Kemudian, riwayat Abun, kemudian lahé, kemudian Abun kira-kira umur 8 thon, jak sikula lah. Jak sikula, ya, sikula SR. Ilôn SRI, ya, Abun SR. Tapi 7 thon jih. Tamat saban lagèe ilôn, ilôn sikula SRI sejak jameun. 7 thon. Ya, dia jak keunoe, nyang keuh na nyambung. Hai sampai dia, oh, ka hotel ka jeuet tu bak sikula. Ya, ham raba-raba that, eh. Ya, nyan dia pun peugah 6 thon, jak sikula SR, nyan 7 thon tamat. Ya, kemudian Abon, han, ayah neuh, nyan Teungku Muhammad Saleh, nyang keu jeuet Haji Abdul Aziz bin Haji Muhammad Saleh. Nyan, mak lôn nyan ureueng tanyoe, ureueng inoe, ureueng Samalanga. Ya, ureueng Samalanga Kandang. Nyang Kandang, keu Kandang, keu Kandang Lhok Seumè, nyang Kandang di Dayah-Dayah. Jadi, nyang keuh, ngaleuh, Ka lahé phon, pikiran cit lam lingkungan dayah leubeh-leubeh, aneuk ulama, ayah ulama, mi pih ulama. Ya, neupeugét lé abu droeneuh nyan, nyan pesantren peue kheun Darul Atiq, nyan Jeunieb. Nah, kemudian jak beuet, jak beuet abu. Sunggoh abu neubeuet. Lheueh neubeuet inoe Mesjid Raya. Na 2 thon. Ngeulheueh nyan, dan neujak beuet lom udeh Matangkuli. Ya, meunurot lam catatan inoe, bak Teungku Tayungan, gelaran Tayungan, sampai Tayungan, Tayungan gampông mungkin, ya, gini. Ya. Meulheueh nyan, neuwoe keunoe lom Mesjid Raya. Ya, Mesjid Raya mengabdi lah inoe. Kemudian, kira-kira abon, nah, ka na umu, abon bak, ka na umu 23 thon. Ya, nyan baru menikah. Ya, ngon mi. Mi tanyoe bèk lom thon. Nan mi deh thon. Mi geuh thon nan mi apa? Aneh thon. Ya, mi Fatimah. Ya, kan? Fatimah. Ya. Ka, kemudian, bak 15 buleuen April, nyan, ka. Tanggal 15 April thon 1949, nyan abon geujak sikula bunoe. Ngon lheueh nyan, nyan 2 thon keunoe di nasihat di Matangkuli, neuwoe lom keunoe. Nyan, Gunong Udi. Ya, kemudian kira-kira thon 1958, abon geugisa Gunong Udi, ngon lheueh nyan, beurangkat u Darussalam bak thon 1958 sampai, kan, abon di Darussalam kira-kira 8 thon. Ya, 8 thon. Kemudian bak nyan, neuwoe sinan, memang abon hana neuwoe. Tetapi neupeurintah, neuyue lé Abuya. Droeneuh ka jeuet neuwoe, itu hana neuwoe keu abon. Meuneuk pabéh ileumèe nyang na bak Buya hai. Nyan ileumèe nyang kana lôn bi nyan kan hana meu'oh katok lom. Jadi, maksudnya, hana taneuk pabéh ileumèe padub hana mungken. Hai, nyang kana, nyang duek ka leupah teuh deuh baru 'oh katok. Ada bahasa 'oh katok baru. Apa nyang daya tengok tok kaki, ataupun ngok tok teupeu. Nyang kiban cit nyang kana toe ta-amai, jak peubeuet. Jadi, kiban peubeuet ta-amai, ka lheueh tabeuet, taseumeubeuet. Ya, jadi, meunyoe meunan, peusanan droeneuh Abuya keupada abon, beuet seumeubeuet. Teuingat saboh riwayat, na teungku di Tunom, Gurông Tunom. Geupeugah nyang geudeungoe bak Abuya nyan meusaban geubeuet. Ada awai ngon abon, laén dong nyan, ada awai nyan. Tapi untuk amanah Abuya, soe mantong murit nyan, até ureueng gampông payah seumeubeuet. Meunyoe teukeudi hai tapeugah balai, tameurlu, iyue ôn pisang gob. Tajak bak sidroe ureueng inong balai, mawa, na bak pisang mawa, itu hai tapeugah balai. Ileumèe kana, teumpi lé meurlu, iyue ôn pisang gob, ya. Tu bandingkan nyan, nyang tu, nyang tu penting tu peubuet. Hai tapeugah balai sampai iyue ôn pisang gob. Jadi meunan peusanan Abuya keu murit-murit meunan cit abon. Abon beuet seumeubeuet. Ha. Jadi meunyoe meunan nyang that geujaga di abon. Ha, nyoe teuk até kana lôn dayah keunoe. Lôn kalon abon nyan that geujaga beuet seumeubeuet dan seumbahyang beurjamaah. Nyan meunyoe seumbahyang beurjamaah di abon, hana geubri teungku rangkang. Adoe nyoe keu teungku rangkang, hai teungku balai. Nyan jeuet teungku mah jubah adat teulat-teulat biasa. Hanjeuet bak abon hana keucuali. Asai hana seumayang, peue teungku peue murit, keunong rhom batée. Ya, biasa ka beungoh, teutap di tepi geuteubiet. Geuraun, nyang hana beudôh, Lé ureueng watèe keureupang keutu, pitih-pitih bilék. Nyang hana peugah keu ie. Nah. Man sabab meunoe tanyoe, man meunyoe hana lakèe disiplin pun. Biasa takalon bak dayah. Hai dayah lôn na cit meunan tiga gol kalon. Makin gèt malém makin beu seumayang. Nyang that ka jikeudong rekang cit meujamaah. Bèk nyang tu jamaah. Seumayang kadang luwa teh. Kan mie ka jak bak musala. Nyang ada dekat-dekat itu weh. Nah, tapi meunyoe lagèe disiplin pun hana kecuali. Hanya pun kurang kagroe. Dan ladôm meunoe pih, nyan pih, nyan tadok, tacok cara tuntut ileumèe. Peumulia gurèe, ladôm pih na gurèe. Nyoe meunyoe nyoe pih na gurèe, meunyoe tapeumulia gurèe, nan cukup bahagia. Ya, kiban, bèk sagai-sagai tatrok até gurèe. Sabab cara mita ileumèe bunoe seulaén takai utak cerdas. Ya, nyang keudua bri saba dan deudeuh di gurèe bacut, bèk talapeue baru ci. Nah, sabab bunoe aneuk miet lagèe nyoe kan, hai biôk tadeuet. Tapeugah bak mak bayah, "Mak, ayah, ayah, bèk peuduek punya." Man mak ngon aneuk pih sama curah lé gudang. Geudampông pih peugah dan, peumanja nyoe. Oh, geudeut kah? Di rumoh dah pakai beuet lé pada punya, kemudian ada pun. Hana beuet pada punya sebab keunyan meunan teungku buah teungku lé bitan. Bak teungku nyang biet beuet. Nyan ladôm ureueng chik. Padahai nyang seubeunajih nyang beutôi ureueng chik bèk lagèe nyan, bèk peuturông aneuk. Kiban cit, meunyoe ipeugah keudeh teungku payah lé kali duek rumoh. Kiban? Lôn keudeh teungku, oh, keudeh. Peue-peue lé keupeue nyang kon-kon. Dan bèk laén hana pernah lagèe kah. Geudeut, geudeut. Tika nyan, peue-peue nyan nyang beutôi ureueng chik. Dong kan peumaja nyan. Meunyoe tanyoe di peumaja nyan, nyan meusti tanyoe, kadang teudoh ureueng chik, kadang di peumaja nyan, alhamdulillah. Bèk telepon kan. Kan? Meunyoe geutanyoe peumaja, hana bahagia. Kiban cit, aneuk tadidik. Bèk manja, kiban cara? Lagèe peugah sejarah Nasirul Tuki, aneuk cicok saboh. Nak agam. Jadi, bak saboh teuk kiban, aneuk sidroe kheueh han jeuet keutoe rumoh, jeuet woe rumoh. Meunyoe hana kapuwoe, jeuet seupôt saboh dirham péng. Meunyoe hana kateupeue péng kapuwoe saboh dirham, péng kawoe. Jak peugah bak ma. Ma, ilôn piwoe lé meunyoe hana dirham. Jeuet seupôt saboh dirham. Oh, ma jeuet toh. Ka deungoe that. Ya, kan sang lagèe na aneuk laén cit ka sidroe. Ya. Jadi kiban cit, meunyoe teukeudi hana péng kajok, kawoe bak lôn. Kujok ilôn kan, nyan kajok goyah. Ipatéh dan aneuk nyan lagèe ma ipeugah. Saya ka seupôt iwoe. Jok, imak. Hai kali keubah péng, beulanja hari-hari kan, dalam. Dia seupôt jok imak korban jok kan. Ya aneuk jok bayah, doyah keubah. Keubah, keubah. Keunan hék rekat. Siuroe dua uroe, sibuleuen dua buleuen. Akhé soe putôh. Ka hana peue jok lé, geukheun bak aneuk. Aneuk, gata uroe nyoe kan, ayo tak minta, hana peue jok lé, hana geuteumah kah lé-lé akhé lam putôh. Dibeudôh aneuk nyan dijak keureuja. Mulai beungoh tueng teupeu, dapat sanoe jak keureuja peureutôh ya, le-le beudé goh lam lam. Meukeumudian roh badan juga roh lalan mata. Teupeu uroe baru buat poin baru terham. Jok péng nyan. Ibu, jok keu ayah. Untuk ayah keuneuk boh. Iklik geuleu-geuleu. Ayah uroe nyoe bèk teuboh. Beutôi. Ayah uroe nyoe ka tajok lima. Peugah kena ju. Hai ayah luar dekat, beutôi teupeu. Bèk teuboh ayah. Péng nyoe dah hék that luar dekat pir ulan mata. Geumat bak sapai aneuk nyan. Geuhue deuh geumai. Geuudeh geutanyoe. Eh, bak mai. Hai mai. Nyoe tapeugah keu seubeunarnya. Seubeunarnya soe leubeh gaséh keu aneuk? Peue gata ataupun lôn? Geujaweueb lé mai. Nah, sira ya, seubeunarnya droe aneuk nyang that gaséh keu aneuk. Barangkali keu nyan that gaséh. Padahai ayah, keupeue meunan? Bèk manja aneuk. Singoh meunyoe geupeumanja, mangat hai bau-bau mantong. Sabab na. Bèk tapeugah soe, bèk tapeugah pat. Na keujadian. Na, hék ka geuthon-thon droe geuh. Geubloe umong, geubloe leuheun macam-macam, tapi tu aneuk bau-bau mantong. Mabuk-mabuk baru ai. Eh, lima mabuk tadi, mabuk kau. Ya. Jadi oleh karena demikian, hanjeuet peumanja nyoe. Jadi oleh karena nyoe teungoh keunan-keunan demikian cit. Bèk teumanja lam na ureueng laén peumanja nyoe bèk. Kiban cit, meunyoe geudeuet-deuet, nyan cit cara mita iéleumé payah saba. Jadi, di geudeuet-deuet bak mita iéleumé, geudeuet lé gurée nyan bék teupiké keubenci, geusayang. Saban lagée ureuëng pandai beusoe na. Meunyoe tanyoe pandai antine, dia jak bak tukang pandai beusoe, ma. Tukang pandai nyan cukôp ngeh, beusoe geudeuet geupéh dah. Padahai beusoe geudeuet geupéh nyan geumangat, mangat lagot, mangat ayu. Meunyoe hana geupéh geudeuet, jeuet keu beusoe seureuloh ayu dah teungoh leuki peutéh. Nyoe keuh meunoe, watée salah-salah. Lam dayah hana geudeuet-deuet, dan hana geupeurumeuen. Kiban cit, meunyoe apabila salah, hendaklah. Nyoe salah sayang keu aneuk droe, nyang beutôi. Nah, dan deuet aneuk sehingga dok di kaji depan. Peugah lam kitab Uqudul Rijal. Geutanyoe, meunyoe ureuëng inong durhaka ka geuyue poh, tapi meunyoe gara-gara hana ipenuhi hak geutanyoe, ka tapeumeu'ah. Meunyoe hana ipenuhi hak geutanyoe. Ya, jeuet tapeumeu'ah mantong. Bék tapoh. Walaupun jeuet poh, ka trok tingkat jeuet poh. Teutapi meunyoe aneuk miet, nyan bék tatinggai poh. Apabila salah, meunyoe beutôi tapoh, poh, bék tinggai poh. Pakon? Sabab manfaat ureuëng inong taat geutanyoe, jih untuk geutanyoe manfaat. Jeuet tapeupah. Nyan, miseue tayue tagun eungkôt beumangat. Meucukôp alat-alat, na droe hana habéh ibu, ibu meukeunong tu. Tabloe na meuibu mantong payah. Nyan keu tuha tanyoe jeuet bék poh. Tapi meunyoe aneuk, manfaat kon geutanyoe. Keu aneuk miet nyan. Hai beutôi inoe jeuet poh meulanggar ngon HAM, eh? Teutapi meunyoe lam agama geuyue poh aneuk miet nyan apabila salah. Bék hana poh. Tapi meunyoe ureuëng inong teuh jeuet tapeumeu'ah, bék tapoh. Tuha geutanyoe. Ya, jadi oleh karena demikian, beri sabar. Ya, beri sabar dia. Le cara-cara laén. Yang penting that kan, nyan menyuruh tapeuhina gurée. Ka tapeumulia gurée. Tapeuhina. Geupeugah lé sidroe teungku. Ya, meunyoe geutanyoe uroe tapeuhina gurée, nyan geubri bala lé Allah lhée peukara. Peurtama, hana beureukat iéleumé nyan. Nyang keudua, hana beureukat useuha. Nyang keulhée, su'ul khatimah. Nyan Tuhan nyang tiep nyang keulhée. Iban teungku hana beureukat useuha, hana beureukat iéleumé. Di tajak u dayah, menyuruh tapi, bulan dah tapeuhina gurée. Hana beureukat iéleumé di gampông, ya. Meusti ureuëng nyang teumanyong geutanyoe. Ka tamat mali, tapi na rab até geutanyoe. Malém-malém teuh. Taduek nyang phon lagée mieu. Pat jih teumanyong, na aneuk miet phée teubai tanyoe daripada wai-wai gampông kan, meubajuri lom tamat. Tapi bak aneuk miet nyan teumanyong. Bukan, kadang na harôh tapeuhina gurée, ka bicara peuhina gurée, tu teupeugah. Nyang keudua, hana beureukat useuha. Tawoe inan kadang tarekat kaya tu. Ho teupeue beulanja nyan? Keu peurumoh. Peurumoh teuh, itu mayang tan. Nyang keu nyan teurimong beulanja geutanyoe. Padahai bak agama kan takue beuko, ureuëng hana seumayang, ureuëng agam, ureuëng inong, ureuëng inong, ureuëng agam. Nyan seudangkan dikeue wajéb seumayang, tapi beu, yue koh takue. Nyan dikeue hana wajéb, jikoh takue kufran. Nyan koh takue cara cok peujaran jeuet, jeuet taseumanoe, jeuet tapeukapan, taseumayang, jeuet tanoh lam kabar Islam dan dicok sakali waréh laén Islam. Tapi meunyoe kadang-kadang jadi keu hana wajéb, jikoh takue kafé. Hareuem teumanoe, hareuem peukapan, hareuem seumayang. Hareuta nyan cok lé waréh laén Islam. Jikeu baitul mal nyan. Teuma nyan. Kadang dikeue hanjeuet seumayang, ka hanjeuet seumayang, hanjeuet di. Kan hana si hanjeuet seumayang, tu nyang di ka tarék bandera merah. Ya, ka hanjeuet seumayang. Nyoe ka jahat aneh beuet, pandai jih seumayang. Nyan. Sampai dia meunoe pi. Nyoe seubeuna jih peugah, tapi keudroe-droe na peue. Nyoe rahsia perusahaan. Nah, ya, kita beli kena peugah, rahsia peugah cit dek di. Ibarat rahsia lah. Sabab meunoe tanyoe kan, jadi kupi. Nah, saya tak kala ureueng inong ka gleh miet, ka jeuet nyang teuma miet. Meutat seumayang ka aneuk gampông. Nyan, nyan ingat that-that nyan. Nyan. Bang meunyoe nyan sagai harapan, tari mantong. Dah hana agama, kan? Nyan kon binasa geutanyoe. Ya, Ha, jadi itu sembahyang tak. Dan taleuek sayang. Jitari, jeulamé le sabé. Hai meunyoe tari ka meuhai jeulamé bacut. Ya, ka. Ya. Cuman pakon Teungku, pakon naseb lôn nyan teuh beulanja rumoh-rumoh sembahyang that. Sapeue keu aneuk? Aneuk tukang mabôk-mabôk lam gampông nyan. Selain mabôk droe, mabôk juga ulam. Hana, ata nyang mabôk nyan hana meucéh bukon aneuk teungku, bukon aneuk tukét. Asai hana bri ajar ileumèe agama, teutap ujong jih nyang keu macam-macam buet. Teuma taingat, teuma nyang keu lhèe Tuhan nyang thèe. Ka, husnul khatimah Tuhan nyang thèe. Teuma pakon Teungku, nyan kiban cara tapeuhina gurèe, ladôm hana tasadari. Hana tasadari bak tapeuhina gurèe. Nyan, di lheueh beuet jak bak kantin. Rara jép kupi, eh? Nyan, jeumaah lé ka teuingat. Ureueng jak keudè kupi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Jadi, si Rara sabe-sabe Teungku Rangkang. Nyan lagèe meu'ah biasa kan? Biasa Teungku Rangkang nyang lagèe nyan. Hai, peuhina Teungku Belek, Teungku Rangkang. Nyang demi biu, pane peuhina Teungku Belek, meja, ha. Tanyoe saban takira duek ka sabe bahu ka trôt-trôt bahu ngon Teungku Belek. Tapi na tu si Rara jép kupi bak kantin. Peue teupeugah sabe keudroe-droe. Sabe-sabe Teungku Rangkang. Hai, peue teuma lagèe Teungku Belek. Ada meuhana Teungku Rangkang, ya, saya geuduek Teungku Belek. Nyan apa? Nyan haba nyan kan? Beuthat sama-sama ada, hana saban até teuh. Nyan sidroe cukup benci keu haba tapeugah nyan. Ya peugah bak Teungku, si bulan jih na beuthat neukalon saleh. Tapi peugah keu droeneuh na, dan makon na awak nyan. Dan makon na awak nyan, jeuet droe hana sé neuduek Teungku Belek. Teungku Belek, si teungku sidroe bri. Nyan, meulian miet ubé-ubé trok bareuk, ka sé, untuk na. Gara-gara na tu masih geuduek Teungku Belek. Nyan apa? Ram deh keu bèk meunan nyang beutôi apa? Nyang beutôi kiban? Alhamdulillah, untông na bian Teungku Belek. Ka jeuet keu Teungku Rangkang. Ka nyan apa nyang beutôi? Tapi harôh marit lagèe nyan, bukan meudeh. Bukan beusakét até Teungku. Nyang meunyoe trok haba nyan bak Teungku, kadang neuwoe bak Allah hana puléh até gohlom. Meunyoe geutanyoe ka tameureuka gurèe, nyan keuh bala. Ya, jadi oleh karena demikian, geutanyoe meunyoe hana tameureuka gurèe, walaupun bacut ileumèe beureukat. Ya, ilôn lôn kalon seumeuleuh dayah habéh tapeugah soe meunyoe bunyi. Ya, walaupun bacut, tapi takalon di tajak sigoe-goe, na hi teungku dah teungku dan beureukat lah. Ha, bah, tapi meunyoe hana tapeumulia gurèe, meunyoe tapeu langèt ikheun gleueng gob. Kalau leumo ikheun glang tapeumulia. Nyan, pakriban geupeugah lam nazam Arab, "Akrimil muallima in aradta ilmahu, wa akrimit tabiba in aradta shifaahu." Innal muallima wat tabiba kilahuma la yunsihani idza huma lam yukrama. Peue makna jih? Akrimil muallima in aradta ilma. Peumulialah gurèe gata, meunyoe gata peureulèe keu ileumèe gobnyan. Wa akrimit tabiba in aradta shifaah. Peumulialah tabib dokto menteri nyang peuubat gata, meunyoe gata peureulèe keu peumuléh geuh nyan. Peue makna? Fa inna. Nyan fa ta'lil peugah li anna makna jih. Fa innal muallima wat tabiba kilahuma la yunsihan idza huma lam yukrama. Karena kedua-dua gurèe dan tabib han geutem peumulia, geutem murit ataupun geutem nyang sakét. Meunyoe kedua beliau nyan han peumulia. Jadi, sebagai kesimpulan jih, meunyoe geutanyoe peureulèe keu ileumèe, hendaklah peumulia gurèe. Meunyoe peumulia gurèe nyang ka tapeue-peue lagèe that dalam talib, kan tingkat gurèe mantong payah peumulia. Wa kalbahu ka. Nyan lagèe that dalam talib, sampai asie gurèe payah peumulia. Kiban cara tapeumulia asie gurèe? Dan i rumoh teuh le that u. U tupai tu ié, dua geuchik lam geuchik apu, dia, dia geurupoh lé mak tu. Até tajak bak teungku seupôt-seupôt, kadang jak beuet malam. Até tajak nyan, taculek u tupai tu ié. Mak kuah hanjeuet, kan? Taculek, tasak lam pang kreh krong pang kitab. Tapi bèk balot kitab, tabalot u lé, kan? Tapat kitab, kan? Ada cik. Tatok keudeh tuan rumoh teungku. Takalon asie teungku, Cit ka ipreh geutanyoe. Hai biasa na taba-ba beureukan ka ipreh. Ya hormat, ngon iku ya hormat. Ya, men. Adak sigra ikeue, geupeuduek iku, kuku kan. Nyan, tu cit iku gerak-gerak. Hai, rot likot, di kalon. Biasa berterima kasih. Ipreh tanyoe, hormat tanyoe aneuk miet. Na can jih, situk tanyoe kan. Tatiek tu. Tu peugah-peugah tatiek. Angkai pajoh nyan ya sia. Kira wek-wek iku. Keudemi ada dua leh peureulèe, kalon tu. Akhé deungon pajoh. Tanyong bak nyan laén. Ah, tho lé bau ka akhé tu. Tho Teungku, si Plan nyoe peulét. Peupulo seunang até Teungku. Nyan, kadang ngon seunang até Teungku. Kan dok bak salon di mulia, eh? Ngon seunang até Teungku nyan, ngon nyan kadang trap, tamah ileumèe teuh. Nyan, itu peringkat nyan peumulia gurèe. Tapi, meunyoe tapeumulia, nyan keuh beureukat ileumèe. Meunyoe hana tapeumulia, hana beureukat ileumèe. Ilôn na geupeugah lé adék lôn almarhum Wali, na saboh seujarah. Tilek saboh nyang sakét. Uma nyan, nyan tho nyang jak deungoe hai seutap-seutap pengajian bunoe. Teungku-teungku rakang ba. Tho nyang Wali adék kan. Nyan seutap-seutap peugah padum. Oh, nyoe meunan lôn kan. Sira sakét nyoe lam ét pihak lôn seudeukah. Lôn seudeukah saboh seujarah kan. Nya, kan galak, galak that baca kitab-kitab aulia. Droe aulia bacut. Nya, aulia nyan. Hantom thok jakrong. Eh? Hantom thok lé panyang jakrong saja nyan. Tinggal keudeh raga saboh na, punya na kemudahan di Ampera. Ampera nyan guna terjemahan panyang nyan. Ampera alat pengenyang perut anda. Nyan. Jadi dipeugah lé Abon. Nyan Abon nyang yue Abon. Ata di Abon peurasat. Nyan tu na peurasat Abon. Abon ka kalon, ka meu'oh, ka meu'oh geutanyoe, ka peue geuyue. Kalon adék lôn aulia bacut, geuyue bloe nyoe gata Wali. Tabloe kitab Karamatil Aulia. Nyan, Jami' Karamatil Aulia. Jadi geubloe hana geutan bat tunda geuh kuwoh, Teungku Suman Sawang teuh nyan. Nyan, ilôn lepas lôn na di kitab Karamatil Aulia. Ai geupeugah teuh. Saya ingat galak that meuteulahah kitab-kitab nyan. Geupeugah jameun. Nyan, na sidroe teungku nan geuh nyan Ibrahim Suhaimi. Aléh gurée Suhaimi lé geuh nyan. Peue buet geuh nyan? Geujak beuet bak sidroe teungku, bari teungku nyan ka meuninggai. Nyan ka meuninggai padub beuet lom. Hana lé. Nyan jak deuh bak teungku laén. Peue buet masa bak teungku nyang ka meuninggai jih? Buet geuh nyan koh-koh naleueng guda. Kadang-kadang gurée. Kadang-kadang gurée, koh-koh naleueng. Jadi meuninggai teungku nyan, geujak bak teungku laén. Ngon teungku laén ka sakét-sakét lom teungku laén nyoe. Di murit-murit, di teungku rangkang laén bak teungku keudua, ka lakée idin. Hai peue dia dua inan, tak seumeubeuet-seumeubeuet beutôi-beutôi tai nyoe. Teungku sakét. Nah, jadi teungku laén ka siap-siap tu lakée idin. Teungku sakét. Di teungku Ibrahim nyoe hana. Lagée buet bak teungku awai, koh-koh naleueng guda. Trok bak teungku keudua nyan jibuet geuh. Koh-koh naleueng guda teuh lagée nyan. Bak akhé jih, ya, teungku mungken keuragu bak Allah. Geuhôi Ibrahim tali. Ibrahim keunoe biak. Antuk keunan teungku, peue kheun teungku? Ijlis. Duek. Bak duek bak sajadah nyang geuduek teungku seumeubeuet. Ya. Geuduek. Ngon lé geuduek takallam. Sabab sejarah nyoe lagée Arab, kan? Peue makna takallam? Seumeubeuet siat. Ka keuh geuseumeubeuet Teungku Ibrahim nyan. Ho, pulôh lancar. Ha, lagée gurée seumeubeuet. Adak hana leubeh, hana kureueng. Idong kurang kalai tuha, babah, ulôn Ibrahim nyan. Ibeuet dan. Nyan na gadoh kokon dalam muda. Tapi, ileumèe lagée geuplè lam até Teungku Ibrahim nyan. Nah, jadi oleh karena demikian, geutanyoe bèk sagai bantahan. Peue nyang geuyue lé Abu teuh. Ya, sehingga, peue nyang geuyue miseue beuet beuyakin, seumeubeuet, jak seumayang jeumaah sijaga. Man barô watèe teuseumeubeuet, nyan bèk lapang-lapang bak beuet. Kiban bèk lapang-lapang, ilôn lé ingat droe lôn. Ilôn sibuleuen sigoe lôn woe gampông. Ayok breuh. Nyang meunan tapui, eh? Breuh padub na geujok ilôn lé almarhum mak lôn tuan, almarhumah. Sigoe lam sibuleuen 10 arè. Asai kawoe ilôn gampông, di almarhum mak ulôn tuan payah mita padé dua naleh. Sinaleh keu breueh, sinaleh hai keu jajaran kungkuk. Padub geujok beulanja watée ilôn, 100. Jadi dua naleh padé, 100 rupiah watée nyan. Asai beurangkat, péng 100 ilôn breueh 10 aré. Ya, deh hana le, 6 aré takheun kan, silam sinaleh. Hai kubah tok nyoe jih tu. Nyan sampai tiep buleuen. Jadi peuduek trép lôn dang deh. 3 uroe. Nyang peugah riwayat lôn, jadi nyang peugah riwayat pun dalam takot ngabot peugah riwayat. Jadi ilôn tiep buleuen 3 uroe keu beuet inoe. Kalau awai jok buleuen. Nah. Jadi até lôn mangkat keunoe, teuti 3 uroe keu le kitab, le ôn kitab nyang hana teubeuet. Jadi kitab-kitab nyang hana teubeuet lôn seulama awak jok buleuen, lôn ék rata bilék. Nyan, lheueh teumanyong. Keupeue? Supaya treuk até keunong seumeubeuet hana tasé-sé. Teuma meunyo hana teubeuet, kiban taseumeubeuet? Tabeuet tan, ék jeuet seumeubeuet. Nyan. Nyang keujeuet lôn, hana lapang-lapang bak seumeubeuet, teuh jeuet seumeubeuet, seumeubeuet ju. Lé teupeugah hana geubeuet ulôn. Heh? Até keunong dah lôn keunong sabe. Dadong ka meunan. Até ka keunong tengok bah hana teubeuet. Tapeutikét-tikét droe. Ka droe dia beulai ka je meuteupeue meunyoe teupeu peutikét-tikét droe hana geubeuet nyan. Nyang neuteupeue droe hana geubeuet. Ha, jadi oleh karena demikian, nyan saboh peungalaman bagi lôn. Meunyoe peureulée beuteutap beuistiqamah bak taseumeubeuet, bék sampai lapang-lapang bak tabeuet. Nyan, meuharôh beuteuke-teuke tu, teuke-teuke. Hana teuke keudroe, ya, bék teuke-teuke droe, gara-gara hana habéh tabeuet. Ya, jadi, ya, meunan riwayat lôn. Ya. Kemudian, nyan, riwayat peue nyang geuatô lé gurée, tasaba. That hawa-hawa tu lagée geupeugah nyoe Abon kan, masa geubeuet di Labuhan Haji, geupeugah, ha, ulée barat. Lalu riwayat, tapi lôn deungoe, ilôn nyoe kata lôn, nyoe kata lôn sapat, di sapat lôn peugah malam nyoe kan, baik ata nyang kana lam catatan nyoe ataupun lôn deungoe. Peugah lé gurée geutanyoe lagée bak-bak peue lagée nyoe keunan peue YouTube peue bak KP nyan. Nah, ilôn hantom lôn teupeue basa nyan. Ya, jadi kalau beutôi di antara laén lôn deungoe ata geupeugah lé Abia. Nah, cit nyan nyang baca ilôn alhamdulillah ka jeuet habéh udeb malam nyoe. Ya. Jadi Bapak Teungku Ilom. Jadi di antara riwayat Abon, Tinija keudeh Samalanga na ureueng puléh-puléh kaôi dum manok. Ah, si manok nyan. Tapi, Abon peusapat manok, manok kaôi. Pajoh taroh nyan. Naroh. Nyang dikrek lé Abon. Nyang meurot lam hal deungoe bak YouTube nyan kan. Ya, jadi, tanyong lé Abon. Hai, nyang pajoh nyan soe? Mursyid, mursyid tu. Tunggu tukang rekang dah beutôi nyoe. Jadi geutanyong lé Abon, hai, boh manok nyan ka hana musti teungku mursyid, mursyid dah pajoh. Adak ilôn kan jeuet lôn pajoh. Jaweueb lé Abuya, hai, gata lôn jak keunoe kan yak preh-preh manok kaôi. Peugah lé Abuya bak Abon, eh? Gata nyan talangkah keunoe kan lôn yak pajoh-pajoh manok kaôi. Peucit beuet peunteng. Nyan, singoh meukat sabeuet kan? Ka manok kaôi, macam-macam manok dum pajoh. Hana meucéh lagom kaôi. Kan? Rupari tinggai lôn. Peue nyang keujadian bak Abon? Tinggai keu almarhum adik lôn Teungku Ali. Teungku Ali meunyoe lôn soe bunoe? Hari si rum goe. Adik lôn kan meugoe mantong jeuet. Tiluwoe lôn teuma tinggai adik meugoe cit. Meutamah cit. Tapi na tamah nyan lom tajir. Adik lôn bergelar tajir. Teungku Ali tajir. Peue tajir? Jigeumeukat deungon nyan. Peue geumeukat? Pih hana peue geumeukat nyan bak bilék nyan. Geumeukat pisang, geubloe pisang sabai ti geulat rayeuk bilék. Nyan meusti geubloe 5.000, jeuet 10. Hai tika saboh-saboh ka mangat. Kemudian na geubloe ié sutrup. Sutrup lapan lapan, ié sutrup mirah. Nah, ngeuli geubloe sutrup saboh kaca ié mirah nyan. Na glah inan di ateueh meja nam sutrup. Geuplè ié, ié mirah nyan geuplè lam glah. Hana leubeh siteut na jaroe. Ié mirah. Itu plé lam punggong glang, kamera bak punggong glang. Sitot jaroe taleubeh. Geukeubah jih su'on syirik. Geupeugah ban miet nyang bloe. Nyoe kan, meunyoe peureulée beumameh, bék le boh ie. Meunyoe peureulée beuplé grah, boh ie beuleu. Ie lam padang cit. Boh keudroe, nyan jih boh seutrok. Ya, seutrok aja keubah. Hana tamah lé nyan. Cok sitot. Tapi ie nyan lam padang cit. Boh keudroe. Meunyoe peureulée beumameh, bék le boh, meunyoe peureulée plé grah, le boh beuleu. Nyan ban beukata tadi itu, kan? Ingat peureulée tajir. Teuma nyang lé peuneubeulah keupeue? Jadi, dikeue bilék adék lôn almarhum Teungku Ali. Ya, na jih, na bak drien. Ya, inan bak drien. Ya, nampak, kan? Jadi, boh drien nyan, di malam ka rhot. Ha, Teungku Ali asai ka rhot boh drien, peutaho. Peutaho boh drien, tamu bilék. Di geubeudôh abon, di beungoh geujak abon, tanyong. Teungku Ali, padub boh na rhot boh drien? Na limong abon. Ban limong geuboh. Nyoe kon teucaci abon, kon neupeugah na hikmat. Saban lagée droe ka lheueh geurasa di abon. Hawa geusie manok. Gata ka urusan pajoh sie manok kawoi keunoe. Deng beuet peunyakét. Meunan keuh almarhum adék lôn, nyoe ka meuninggai, kan? Bari ban limong boh geuboh. Keu lé Teungku Ali. Peugah balik. Haram di keu kubah, kubah nyang biko tadi. Saboh hal kubah. Ya? Rupari geucuba lé abon. Man ludoe até ka malém geubeuet. Nyan jak seumeubeuet keudeh bunga. Uyuek teuntée bunga. Ngon trok keudeh, rupari ba teuk lé wali murit. Sama-sama umpang, panyang sama umpang, panyang sama umpang. Habéh baju, payah po gampông. Geupeugah meunyoe meunan ilôn kan di Seumalangap taho beudé kan baju. Baju keunoe gumpah. Keudeh bunga. Ya, jadi oleh karena demikian, meunyoe na sesuatu nyang hana trok nafsu nyoe, penting taat gurée. Ya, na hikmat madu. Ya, jadi meunyoe meunan, nyan riwayat almarhum adék lôn. Taat. Taat keu gurée. Ya, ka. Jadi meunyoe meunan, abon, ngon lôn teuma. Nyang lôn peugah, meunyoe na doa abon. Meunyoe na doa abon, beureukat. Ilôn rupari trok ngon tuha lagée nyoe, ka 70 thôn mantong. Trok keunoe beupulang kawé jih dakwah malam nyoe. Pakon beureukat sampoe ngon tu. Nyan. Beuthat lôn duka, beuthat lôn duek. Ureueng kon muda-muda lôn dong trok meulhèe jeuem simalam. Eh? Tapi ka tuha, walaupun hai lôn dong lôn duek. Pakon ilôn lôn ingat. Nyan, lôn ceuramah sampoe ka tuha lôn. Na doa, na rekom bak abon. Kiban rekom, awai hana teupeue na doa abon lôn untuk dakwah. Doa abon keu lôn untuk dakwah. Ha, rupari lôn teupeue lôn dakwah. Nyan na sidroe teungku mata udeb. Teungku doa beupanyang umu. Teungku Muhammad Husein. Husein Juka Gajah. Na Juka Gajah Geudong dih, kan? Watèe Geudong. Jadi, droeneuh nyan bak saboh watèe, kira-kira na padub thôn nyang ka lheueh, geulangkah keu meunan nyoe. Kalon, nyan, ikeue keudè udeb. Tanyong, "Teungku, inoe kah?" Lé saboh gurèe. Saboh gurèe, Teungku Ahmad Blang Kapu. Teungku Ahmad Blang Kapu, kan? Gurèe, pat gurèe, gurèe masa geubri bayu. Kan? Lé saboh. Man? Ma, beuklam? Beuklam ngon dong bak gobnyan, bak gurèe. Oh, ka jeuet meunyoe beuklam bak gobnyan, teumalam malon. Jeuet peugah. Jak di balon. Jadi, lôn pi khauri, dang-dang, cara rapa jurunu geumeuproe. Nyang lôn teupeue lôn, beugeumeuproe, hai Teungku lam kawé. Ilôn nan teupeue peuteuba lé eu droe ceramah jameun ban. Hom pakara. Geuyue lé abon. Hai kiban teupeue geuyue. Meunoe keubeutulan saboh uroe tiga uroe watèe ilhok. Ilhok seumui keunoe Semalanga. Jadi lam to marit-marit teuh abon ngon Teungku Husein. Hai Teungku Husein, teuh lé abon. Droeneuh na trok ureueng dakwah, na trok ureueng dari barat, na trok ureueng dakwah-dakwah bak droeneuh. Na. Ho peugah. Teungku Mak Rachid. Oh, nyan guru sikula hana keu Muhammadiyah. Ada guru Muhammadiyah nyan, eh? Tapi beuthat meunan geuh nyan kon beuthat Muhammadiyah, hai. Geula rai deh teugeutah cit. Kiban teugeutah cék ka julang malam, teugeutah cék. Jadi malam nyoe peue tapeugah geutah cék? Tapi lah, tapi ya, kan? Jadi, Teungku Maén Rachid ka julang malam dakwah. Sekarang tapi teugeutah cék. Hingga bergelar Teungku Teugeutah Cék. Memang geupeugah lé buet nyan, ui kula. Ureueng pesantren na, hana. Meunyo hana kan, jaeung peusaha lôn. Tapi hana miet. Peugah lé buet. Hai, hana miet, hana miet, mi abu jaeung, jaeung. Jaeung tu. Jaeung lôn. Jadi untuk udeh ceramah bak teumpat nyang agam teuji bina nyang keutip. Asrama Rabti bina. Jadi dakwah nyang teuji. Dakwah watèe nyan kan hana ramé, kan tirodo lagèe lé nyoe. Malam nyoe paih nyoe na mulai kan. Jih paling kureueng biasa dua droe di luwa simalam. Sawa sidroe teuk? Teungku Yusuf Kandang. Gobnyan ka wakét Ina Cunda. Jadi lakèe lé Teungku Husein, malam nyoe lôn lé ceuramah. Ye, enteuk lam kawé ye. Geuceuramah lé. Mulai poh 10 malam, poh 9.30, 11.30 piôh, ka na 2 jeuem. Keupeue geulakèe gobnyan lé? Dan ceuramah sép panyang. Tujuan gobnyan merugikan Husein. Enteuk teulheueh lôn bèk teupeugah lé. Nyan. Teulheueh lôn bèk teupeugah lé, ka ceuramah lé nyan. 1-2 jeuem leubeh. Berarti teulheueh lôn tu ka 11.30 lôn. Hai nyang ka 2 jeuem leubeh. Ka 11.30. Nyoe lagèe malam nyoe pahit. Saban lagèe ngika raja. Jadi, teulheueh lôn peue lôn peugah. Ilôn teuingat, dari Teungku Husein teuingat, Teungku peugah. Ya, mari dicen. Di mari dicen, peue mari, nanti metu ketok perago, julang-julang malam. Peue peugah? Leuek, peue peugah? Nyan, Cimpala dan sebagainya. Ilôn pat meurumpok sejarah nyan lam kitab Targhib Tarhib. Tapi kan kitab tubai, kitab leupie. Ya, jadi lôn peugah, hati lôn peugah nyan, piah pun hati deungoe tanya. Teuhah, teuhah bah ureueng. Mam ka teuhah bah kan jeuet teupreh, peue nyang peureulèe. Bah ka teuhah. Lôn ceuramah di baju-baju, baju-baju, pajan piôh teudeungoe saya. Teuh lé piôh. Ha, ngon lheueh nyan, ngon trok tu, tayang tu, pada-pada teungku malam teungoh ho. Hana tahu lôn, meunyoe na bak lôn, ingat ipo jih, meunyoe na malam sab lôn, ingat lôn lé, ban sibuleuen nan di muka gajah. Asai uroe, malam jak ceuramah. Lagèe Musa. Ya, kan sampai keunoe Bayu, sampai Punte, sampai keudeh bak kubu Teungku Malik Saleh, sampai Majalengka trok Warun keudeh. Nyan beureukat geujak eu lé Teungku Husein. Ya. Kecuali meunyoe buleuen nanti ka na beuet nyan tanggoh. Baru gidi lé abon malam Jumat macam malam peureulèe beuet. Dibri peurah cit dan beuleue keu beujeuet. Nah, matakan lôn kira. Rupari meunoe. Geurekam lé abon beukiban geurekam kan beurangkat guji ji lé. Rupari lôn teuh ban. Geukirém lé abon untuk ceuramah bak meunasah lé pun. Beulasah papeuen, 60. Padum geukirém geutanyoe. Kan kali kirém kali. Diaklum lé abon. Geudak deungoe. Geucik ija janduk tu ulèe. Na tateupeue na kan? Dia dah peugah kuero ju. Dan jadi pari na abon dah keubai hana teupeue dia. Geudeungoe tu. Tu je pakai. Mati geudeungoe lé abon hana, oh, siap-siap gop tayong. Hana teu'oh peugah lucu, hana pulée. Nyan rupari meurok kira lé pun sang jipaké. Nyan keuh. Nyan keuh geureklame. Jadi nyang keu lôn ingat lôn meunyoe meunan, peue mantong buet meunyoe na rekom bak gurée, na doa gurée lah beureukat. Nyan, jadi meunyoe meunan lôn saboh beureukat ceuramah sabab na doa gurée. Nyang keudua, geuamanah lé abon. Abon kon bidang seumeubeuet mantong beuet jih, politik pih leubeh daripada nyan. Bék tapeugah peurasat. Jadi watée nyan, watée lôn mata arwah ngon abon. Ha, mata arwah abon. Geupeugah lé abon bak lôn, "Hai Teungku Lam Kawé, nyan gubunur nyan Ibrahim Hasan. Nyan Ibrahim Hasan kon teupeue droeneuh. Kon ureuëng kling kan? Mang kon teuoh dah kling. Eh? Di laôt kiban ka ui. Di keutôt rot lé." Nyan, peugah. Jadi kan, nyan dikatakan meunyoe keunoe hai bantu. Alèh hana pat, hana paih abon ngon gubunur biasa dia. Meunyoe keunoe Samalanga hai bantu. Bèk gata toe. Di gata toe meunoe. Tagaro-garo kreh. Reupiek dua boh. Ya, ya. Nyan haba phon. Keu amanah bak lôn peue? Di gata toe ngon gubernur hai gata empat di keumal laju, pang lé kantô. Ya, bèk takeuti kreh. Takeuti sakét. Tagaro. Nyan reupiek dua boh. Jadi, jai gilap, teutap lam garo-garo, sai thon mantong pemerintah hana meuthon lam garo. Bandum karabat. Peue po nyoe, peue po jih. Jadi, ubena gubernur ilôn takai madu. Ya, garo-garo. Peue garo-garo? Hai, hana jeuet keulawan, hana jeuet keumeuthon. Karabat madu ilôn. Nyan. Jadi, oleh karena demikian, nyoe keuh, nyang keuban cara geutanyoe bèk takeuti-keuti kreh gob, eh? Bèk po nyoe musoh, po jih musoh. Nyan peugah keusan bak Abon lôn. Ya, jadi bak ceuramah lôn peugah na doa Abon, kemudian bak tanyoe ngon pemerintah pih na cara bak Abon. Politik Abon. Dan laén, politik laén kali teupeu inoe nyang hana mungkin tapeugah mandum. Ya, jadi oleh karena demikian, yang penting geutanyoe, ya, até tajak beuet supaya mangat beureukat ileumèe, nyan keuh taat keu gurèe leubeh penting. Ya, kemudian, meunyoe geutanyoe takadang-kadang gurèe, geutanyoe lagèe takadang Allah. Soe nyang kadang gurèe geupeugah, ataupun saboh saat, lagèe takadang Allah geupeugah, lé padub ploh thôn lam saboh hadis. Ya, jadi le that pahala kadang-kadang gurèe. Ya, lagèe lôn peugah bunoe ureueng kau lé budak Brem Suhaimi. Ya, cuman bacut treuk. Ya, seulaén takadang gurèe, mangat beureukat ileumèe. Nyang keudua, geutanyoe, peue nyang geuyue lé gurèe bèk na peue keuh hana mutaklid. Peue nyang geupeugah lé gurèe nyoe mandum até teuh, bèk na bantahan. Nyoe bantahan meulawan lam até teuh, nyan hana beureukat ileumèe geutanyoe. Ya, ban. Jadi oleh karena demikian, ya, geutanyoe mandum walaupun beu-ék kuasa tabeuet, manyang gét meunoe tabeuet kan beulagèe cara ipeugah lam kitab, butuli zamani. Teuma ilôn payah lôn peuingat bacut. Tuli zamani nyoe bak peue payah masa. Kan mandum ureueng ék peue payah masa bak beuet. Pakon? Pakon hak hai peue payah masa? Kaya beuet gob ploh thôn dia beuet nyang mandum thôn keuna. Meunoe, sabab geutanyoe nyang payah tapeuingat. Lalu tuwoe geuh. Até geutanyoe ka tabeuet meulimong thôn paleng kureueng, kan? Nyan até tawoe muphom kan ka yue ék keutubah sigoe-goe. Hai, leubeh-leubeh katik awai ka hai musu piléh, ittaqullah, ittaqullah, ngon nyang tabi, eh? Maka nyoe tu ban woe beuet teungku leukah. Ka ék ka beuratoe, apalagi na tameurunoe beulajar inoe, na meurunoe peue kheun, dakwah ataupun peue kheun dah, nya, muhadharah. Maka ka lancar até tawoe keudeh. Ka beuratoe bah keubah. Até ngon lheueh tatreun inan, jipeutoe teuk panitia. Nyan, tokoh-tokoh lam gampông. Wi, ya biha miu. Hai, kamoe kan, rot kamoe deungoe keutubah gata cukup mantap. Mantap that. Singkat dan padat. Ka ibeuet ulée guru tengok. Ya, jadi oleh karena demikian kan, menurut kamoe deungoe ka mantap that, jadi sang ada beda beuet lé jih kita. Bahkan, sabab di gampông tanyoe hai aneuk, na tanoh dahulu kala, hana meusopo. Daripada itu, kamoe ka rencana neupeugah balai pengajian ataupun majlis taklim. Man, ka kamoe ingat cit gata pemimpin. Pimpinan balai nyang teungoh teupimpin gata. Sabab lawét nyoe teungoh ibi-ibi péng lé badan dayah tu. Teungoh ibi-ibi péng. Ya, cuman kamoe selaku panitia kan ngeuleueng peugah data nyan, di kamoe meucok bacut mantong. Kamoe meucok bacut lé gata. Napa abah? Ureueng peugah bacut. Dak balai-balai tu buluih nyan. Itu peugah bacut nyan. Laén tu tanyong. Napa abah meunyoe peugah bacut laén? Teungoh cit hantom teukalon péng tu. Apa abah? Han jadeh beuet lé nyan. Ka gampông hana jadeh beuet lé. Hantom teukalon péng le. Ilôn teuingat sabab ka meucukôp hantom teukalon péng le, ilôn peugah. Lé gurèe lôn, almarhum Abu Katsir hai lôn nyoe gurèe yakin, dak simpang nun nan langkah nan keu lagèe SMA, beukli lam nyan anu. Peugah lé Abu Simpang bak lôn, hai, nyang kawé, geutanyoe kan geutam-tam ileumèe bak Abu Katsir. Sabab Abu Katsir hana krakruh neubeuet. Ya, dak basa ié kan, air tenang tapi menghanyutkan. Eh? Cuba, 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 cuba. Tapi le tham phôn, le tham teuma ileumèe seumeubeuet lé Abu Katsir. Hai beuet keubeureukat teuk bak Abu sigoe-goe teuh ramé-ramé kan, tapi nyang le beuet bak Abu Katsir. Nyang glah malam makanya. Jadi, peue peugah lôn lé gurèe almarhum Abu Katsir? Nyang maté ka karab sakét-sakét. Hai Teungku Ilangkawi, ilôn ka jeuet keu anggota MPU. Kabupaten watèe nyan. Kana gaji watèe nyan 600, sabai libong. Geutanyong bak lôn lé Abu Katsir. Ikheun Teungku Ilangkawi, padub na honor kah bak MPU? Abu, lawét nyoe 600, honor ka limong. Peugah, hai. Nyang beuthat limong hai Teungku Ilangkawi. Bak teuh ka le. Kan? Sabab nyoe teungku-teungku hantom takalon péng le. Kan hana bak biseuk. Teungku hana kalon péng le. Hai dan meudoa bak rumoh gak, bi péng mang ribèe, 10 kali le. Ban nyang trok meureutôh ribèe ka hana. Teuma nyoe teuka bileueng kan meunyoe limong, nya, 500 ribèe. Ôn limong 50. 10 ôn, kreueh-kreueh di mantong. Nah, nan peue haba? Sebenarnya di Abu Katsir ka anggota MPU jih, hak kehormatan provinsi, ya. Nah, jadi ka le, ka le. Jadi tu hal lôn teuingat. Asai kana péng nyan teuingat apoh gurèe. Pane péng? Ilôn peue mantong rahmat nyang teuka lôn nyan mandum lôn ingat apoh gurèe. Di antara laén, nyan, di abak masa beriasan geuba studi banding ulama. Sibuleuen keudeh u Jawa. Nyan meunyoe tapeuloh tanoh habéh ruan lé. Pajoh si manok ubé-bé paleuet, ié susu, oh, hunoe glak. Nya. Lôn ingat, nyan meunyoe ka na puah keudeh, teumeujak u Jawa studi banding, mulai Jawa Barat tu Jawa Timur keudeh. Ingat lôn, nyoe apoh gurèe. Nyang keudua, lagèe lôn diba haji lé gob. Phon diba lé Korem Lhokseumawe. Nyang keudua, TPHD provinsi. Man, ilôn cit meunyoe lôn peuloh tanoh, na tanoh meuseuka bak ureueng chik, lôn cit na maré. Meunyoe sigoe tajak haji, habéh tanoh meusti na lé leubeh. Watèe nyan. Nah, jadi, peue mantong lôn rahmat nyang neubri lé Allah. Teuingat keu gurèe. Nah. Ka, kemudian, meunan cit, jeuet anggota MPU. Mula, nyan ata matai kabupaten peugah lé Abu Katsir, le Abu Katsir, ngon teukalon péng le, peue lam trok provinsi. Nah, meunyoe na, hai kamoe nyang buleuen 7 keubeh, ka? Man, piléh buleuen 2 nyoe, meunyoe na keunong ka, alhamdulillah lah, meunyoe hana keunong, cok silau jauh. Ya, meunyoe geutanyoe bantu di luwa ngon laén. Ata nanti nyang tu, nyan untung-untung, kan? Ya, lagèe pemilihan kali ni, kan? Nyan bak Allah mandum. Takira-kira jih macam-macam. Tapi ma kudir yakun, wa ma lam yukadir lam yakun. Peue nyang dikeudi lé Allah nyan teujadi, hana dikeudi walaupun macam reuncana teuh han teujadi. Lagèe keu lam saboh nazam Arab. Dan kiban keu lam nazam Arab, ma kullu ma yatamannal mar'u yudrikuhu, tajrir riyahu ila ma la tashtahis sufunu. Peue makna jih? Ma kullu ma yatamannal mar'u yudrikuhu. Kan mamandum peue nyang cita-cita lé manusia tercapai. Deungon dali, pernah ipot angén kan arah nyang dituju lé sampan. Ureueng ba sampan jak u laôt nyang tangkot. Angén laôt nyang ipot darat. Nyang meudiuki, nyang berlaku kata-kata Allah. Ya, jadi dumpeue meunan. Nah, jadi peue nyang teujadi nyan ka qada lé Allah. Teuma qada-qada Allah meunurot na, saboh pepatah sidroe gurèe, tuan adék lôn, Abu Lam Pupok. Peue meukreh-kreh geupeugah, silampôh tubèe. Biriuk balèe meuseurapa. Qada-qada jih kana ilèe pajan tathèe, watèe ka teuka. Nyoe lagèe malam nyoe. Nyoe qada-qada reuncana dia ceramah uroe singoh bari qada-qada malam nyoe. Nah, jadi oleh karena demikian, nyoe keuh geutanyoe, ya, meunyoe sejarah Abu Qasim, nyan geupeugah keudroe geuh, riwayat keudroe geuh. Nyan rumasa hana geuseumeubeuet, abon geuseumeubeuet, peunteng peue seumeubeuet. Hai padahai kon teungku. Nyang gadôh dan padahai nan teungku mahai. Teuh dia toke, hai peue toke ka teungku pane, kualan teungku. Meunyoe duek bak pabrik ka toke. Ya, meunyoe duek bak DPR ka bapak. Ya, jadi oleh karena demikian, yum teungku mahal. Ileumèe mahai, sabab ileumèe mahai. Tanyoe nyang keu teungku sabab na ileumèe mahai jih tanyoe. Kiban ileumèe mahai? Yan. Ilôn sebenarnya meunoe jih teupeugah nyoe walaupun nyoe pengalaman dulu. Ilôn na sigoe admin. Hai, inoe jih buet awai kan? Inoe ka api kan? Ya, jadi bari na sertifikat jok operasi HP. Jadi tena ureueng ba HP keupo buka. Na bank bitet buka keupo HP. Aduh, kemenang. Hana buka-buka dia. Nyoe susah dia tu. Nah, bila dah pergi kau, kepeng gerbang Allah. Ini hak dia. Juga itu pun buka, kita akan betul. Ya, itu bi inan. Oh, HP dia pula tak. Peugah, abang, nyoe surah muda juga ada pun jumpa, ada buah besi dia buat. Nyoe HP nyoe ni pula tak. Man, meunyoe deungon toe teuh padub nyak payah bayeue. Meunyoe deungon toe bah nyan 5.000 payah bayeue. Meunyoe deungon toe, nyan payah bayeue rot-rot. Maka hana lé bawah nyak meuhai pun. Bayeue keurai keu ilmu mahal. Maka hana bak ilmu mahal. Ai mahal. Bahasa 5.000. Upah berat 15. Keumahan. Meuhai limé. Jadi, dia punya hai duit peugah dia punya meuhai. Apalagi ilmu akhirat itu jauh faedah selama-lama. Jadi, oleh karena demikian, sabab barang mahal nyan beuyakin-yakin cerita. Ya, cukup syarat. Bukan kisah untuk payah masalah, kan? Bukan keliru betul. Ya, payah masalah nyan, ai cakap ulôn lé panitia. Jadi, kah hana jak beuli dia. Peugah na dek-dek, kah haram. Tengok pimpinan majlis taklim, pimpinan nyan balai pengajian. Jadi, ka deuh nyan dilantik di nyan. Ka dilantik selaku pimpinan balai pengajian ataupun dayah. Tak teupeue deh. Thoi nyang beuet. Inong balai dua tu, nami bangai dua tu. Oh, dia yang dak, yang dak, dapat-dapat hujat. Lipat-lipat dia ada bohong. Garang kali. Hai, that, haji pimpinan. Pimpinan balai pengajian, nyang beuet inong balai. Nami bukai dua tu. Ada apa yang tak dengar, apa orang dia tu? Tateumeung, ambil sama kita mandi. Nyoe, iya nah lam depan. Iya nah lam depan, likak-likak cuma dengan jari dak, kita ada tempat bicara tu. Eh? Ya. Jadi, ada sekira baik dapat pengaruh. Tak, tamat, tak mandi. Manusia dah, dalam awal belau berpegang-pegang, punya pemimpin bawa bergalak pegang-pegang. Luput ilmu banyak, tahu pegang. Nyang peugah nyan Yahya bin Mu'in, Imam Ghazali nyatakan lam Tahya. Qala Yahya bin Mu'in, neukheun lé Teungku Yahya bin Mu'in, "Man ajala riyasah fatahu ilmun katsira." Ya, soe nyang galak, soe nyang galak beubagah-bagah di pemimpin, nyan geupeulah ilmu nyang banyak. Adak seukira bèk bagah-bagah biji galak peumimpin. Tamah ni, nyoe, ialah tamat deh. Jadi oleh karena demikian, ya, nyoe tamohon, nyoe dikeudi na gampông panitia, bèk jadi meukaru ureueng yakin beuet. Ya, dia pun terapkan beuet yakin tu beuet ke boh. Cuma mi hana yakin pada beuet, di mana tu beuet? Nah, itu galak bunyi ketua balai pengajian. Jadi, oleh karena demikian, meunyoe tanyoe peugah balai hana salah. Tiga, dia parak tempat mainan lainnya, tapi bèk terpengaruh, bèk terpengaruh dengan yakin beuet. Nanti ramai hai dengan guru-guru, jadi guru-guru dah nampak tembus. Entah, ada ku, terus ayat inan, ngelih hai dengan nampak dua jauh daerah kamu. Hai kamu, betul lah ya, binang dah kita tepok. Ya, jadi oleh karena demikian, marilah, nanti tengok riwayat aku. Pertama yang dipentingkan, beuet, beuet, dan semua beuet. Ya, nyan meunyoe hana, dan jaga sembahyang berjamaah. Ya, kemudian, nah, bacut tu ladôm pikiran droe tu. Hana teuseurah bak ureueng ileumèe. Toh hebat manoe nyan takeureuja. Nyan, sabab dia pun, nyan, hana geupeunténg. Hana geupeunténg deungon beuet jak tawajoh-tawajoh seuluh-seuluh hana. Eh? Peunténg beuet. gadoh. Gadoh. Sabab keunoe nyoe sebenarnya nyang bukan nyoe dua bagoe. Maka gurèe tanyoe, jinoe perasaan kuneuk, ngon diri. Keumarin diri kan, dah that galak wirid. Ngalih yakin, nyan ka lalu dia, lalu dia. Wirid. Tai seumayang, na, na tuboh tu wirid. Sehingga kadang-kadang dok meusiyeue. Keubeutulan bukan sama ureueng. Alèh ureueng lima, ureueng lima, ureueng lima, biasa ureueng lima, kan? Ka teurayang. Tiga kali teurayang. Ini lain tu. Kemana itu berarti? Berarti dia bijak dia pun bukan. Geuneuk peuduek barô, ha? Hana geuneuk peue, hareuem meureuteb nyawa. Pakon hareuem? Nyang lheueh peulicet wajéb bantah gurèe. Nyoe sunat. Torek sunat wajéb. Torek pala sunat wajéb. Le pala sunat, le pala le peulicet. Nyan, mai dia ka deuek. Gak cuma ulèe dia meureuteb, ceunoma lé. Ceunoma na lé ibu meureuteb je minta sedekah. Ibu meureuteb, sedekah rati ibu lé. Nyan, jadi dia menang. Nyan, dia tengah nak tipu yang bantah di gurèe, walaupun barang remeh, tapi wajéb. Nyang keuchik dayah meuteusé di gurèe, dikira dia sang dengan jemaah bawa-bawa cek ni. Baik menang. Di masjid, peue nyang diulèe gurèe, walaupun agak remeh, tapi jih kuat, jih wajéb. Nyang meureuteb dayah meunyo gara-gara melanggar perintah gurèe, ya, kadang bisa. Jadi, peue nyang dimulai dia, kamoe duka, nyang meunan cit. Nyan peue nyang lakèe tu, lôn mantong bukan urusan banyoe, kan? Lôn biar kau. Nah, ya Allah, Teungku nyang peue nyang peucaya pun dimulai ke kau. Dan jadi, meunyo surat dari kau, tiap persen. Lewat kayu, cukup melangkah, tak mau persen. Nyan meunyo na rekam. Meunyo hana rekam, icil lantong. Kita kena tahu surat rumah lewat kayu, dia berita lantong. Takut surat hana rekam. Nah, jadi oleh karena demikian, nyoe keuh, tanyoe lagi beramai-ramai sambil, dan ujong jih, untuk am kita, lain dia ni. Nak pakat kan? Nah, biar kau lun pakai proposal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم إنا نسألك علما ما علمتنا فاردده عند احتياجنا إليه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من أهل السنة والجماعة، ولا تجعلنا من أهل البدعة والضلالة. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم أصلحنا وأصلح ولاة أمورنا وأصلحنا بما أصلحت به عبادك الصالحين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا، وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والربا والزنا والطاعون والفحشاء والمنكر والبغي والسيوف المختلفة والشدائد ما ظهر منها وما خفي وما بطن من بلدنا مدرسنا هذا خاصة ومن بلدان ومدارس المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله. العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك